3. klassi õpikus on siin suulise eelkursuse raames üsna palju lauamänge või neid täringumänge ja siis tavaliselt annan ma õpilastele sellised tavalised mängunupud ja täringud, aga vahel ma siis üllatan neid, annan neile sellised imepisikesed täringukesed. Ma ei mäletagi täpselt, kas ma sain Tigerist või kuskilt ma need sain, et see tekitab ka sellist elevust. Ja alati, no seda nalja saab ainult ühe korra teha, aga täna ma tegin 3. klassis ühtedele poistele andsin sellise täringu. Algul nad hakkasid naerma, et nii kole täring või nii, ja siis, kui nad lõpuks mängima hakkasid, siis nad said aru, et oot, et mul tuleb kogu aeg kuusi, et siis nad alles nägid, et ongi ainult kuued. Ja üks nipp siis veel, mida täringutega teha, et kui on palju mängijaid või üleüldse, et kui juhtub, et pidevalt kukuvad täringud maha, kui mängite, siis võib panna siis sellise läbipaistva karbikese sisse, et õpilane raputab ja siis vaatab, number 2 tuli siit, et siis ei kuku need täringud maha, et kui nad seal pingi peal mängivad, siis pahatihti nad veeretavad ja siis nad veeretavad liiga kõvasti ja siis kukuvad need täringud põrandale. Et kui on sellised karbikesed, natuke raputada ja saabki teada, mitu silma tuli. 1. ja 2. klassi õpikus on üsna palju laule ja alati on ka selline versioon, kus tuleb ainult muusika, nagu karaoke versioon, et on muusika, et häält ei ole, et siis ma olen paar aastat kasutanud sellist mikrofoni, et see täitsa töötab ka tegelikult. Bluetooth mode. Kuku! Et siis üks õpilane näiteks läheb klassi ette ja siis saab karaoke versioonis siis kaasa laulda, teised laulavad näiteks koha pealt. Et seda mikrofoni saab ühendada ka telefoniga, et näiteks telefonist tuleb muusika ja siis laps saab kaasa laulda. Ja siin on siis kõlari osa. Kuigi ma ütleks, et see kõlar ei ole väga hea, et see muusika ei tule väga kõvasti siit. Et kuskil suurel üritusel seda kasutada ei saaks. Aga klassis kasutamiseks sobib väga hästi. Ma leidsin Pepkost sellised ilusad mapid, kaustad ainult 1 euro eest ja siin on siis need kiled on ka kõik vahel, et ainult 1 euro maksis üks kaust. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen oma 9-ndikele sellised eksami mapid, kuhu vahele me hakkamegi panema neid eksami materjale. Et siin ma tegin eraldi see grammar, kõik grammatikaga seotud lehed, paneme siia vahele, siis kirjutamise kohta, lugemise kohta ja kuulamise kohta. Et siia vahele siis koguvad kõik vajalikud materjalid. Need sildid ma tegin selle Brotheri etiketiprinteriga. Et siin taga on siis selline rull. Et neid on erineva laiusega, 50 on vist kõige laiem rull, mis siia vahele. Võt see silt ongi tehtud 50 mm laiusega. Et neid silte ma olen igale poole veel teinud, et näiteks siin ma sildistasin ära, et õpilased saaksid oma asju jätta aknalaua peale, et siis nad teavad, kuhu panna. Et siin on 3. klassi asjad, 4. klassi asjad, 8., 9. Mina olen selline üsna suur lipikute kasutaja, et selle asemel, et näiteks lihtsalt see harjutus koos läbi teha, kus siis üks õpilane ütleb vastuse näiteks või siis paaris, et tegin natuke põnevamaks selle ja lõikasin need laused siis, tegin need 2 või 3 osaks ja et õpilastel tuli siis need lipikud kokku panna, algus ja lõpp ja siis pärast tuli see ka eestikeelse tähendusega kokku panna. Et seda nad tegid paarides. Lipikutest rääkides siis tegin, need on tegelikult ammu tehtud juba, tegin mõned juurde. Sellised nimesildid. 3. klassis me õppisime värvide nimetusi ja küsimus oli siis what's your favorite color ja selle asemel, et lihtsalt öelda, et minu lemmikvärv on see ja see, siis õpilased tulid tahvli juurde. Mul olid kõik värvid niimoodi tahvli peale pandud ja nad siis valisid oma lemmikvärvi ja panid oma nime siis selle lemmikvärvi juurde ja siis me saime koos arutada, vaatasime, milline värv siis oli klassis kõige populaarsem.
Ja siis tahtsin seda öelda, et ühesõnaga ma tegin need lipikud valmis, lamineerisin ära ja kasutasin siis sellist magnetkleeplinti, lõikasin siit sobiva suurusega tükid, panin siia taha, liimisin ja siis neid saab siis kasutada niimoodi toredasti. Siis 3. klassiga me õpime praegu neid hääldusmärke ja need on mul mõnda aega tagasi juba tellitud Stuudiumist sellised väikesed nagu postkaardid ja siin on kõik hääldusmärgid ilusti peal. Ma ei mäleta, kas ta oli äkki 15 senti tükk või midagi sellised, üsna odav ja Stuudiumist saab neid tellida. Siis 8. ja 9. klassi jaoks tegin ma sellise lauamängu. Et kuna me kordame praegu ebareeglipäraste verbide põhivorme, siis ma leidsin internetis sellise tühja aluse, kus olid tühjad ruudud olid siin ja ma kirjutasin siis, võtsin 8. klassi õpiku tagant selle nimekirja, et mis sõnad neil peaksid selged olema ja siis kirjutasin siia.